Salut à tous, c'est Chousti, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur l'Alpha Waven 0.7 pour une présentation de build sur le Yop Kasai Explosion. Donc le principe est simple, le but va être de déclencher des explosions autour de votre Yop ou autour des adversaires, de différentes manières. Donc je vais directement commencer par la présentation des sorts, histoire qu'on comprenne un peu mieux comment on déclenche les explosions et qu'est-ce qu'on attend à faire durant nos tours en fait, qu'est-ce qu'on espère faire durant nos tours. Donc en fait, principalement, on va essayer d'appliquer l'état wheelé sur nos adversaires, c'est pour ça qu'on a trois sorts ici qui nous permettent d'appliquer l'état wheelé. On va de temps en temps, si on le désire, récupérer des auras d'épée de feu avec ces deux sorts-ci. Et alors les derniers sorts ici qu'on voit, c'est des sorts qui nous permettent de déclencher des explosions. Donc le premier c'est la charge, qui inflige des dégâts magiques, qui nous permet de nous déplacer et de déclencher l'explosion sur l'adversaire, s'il a l'état wheelé. Donc c'est bien important d'appliquer l'état wheelé avant de charger dessus. On a l'assaut flamboyant qui est vraiment le sort maître du deck, qui permet de déclencher une explosion sur la case de départ et la case d'arrivée. Donc on se téléporte jusqu'à 3 cases et on déclenche 2 explosions. Et on a Fondre l'âme qui inflige énormément de dégâts magiques et déclenche une explosion autour de la cible si elle a l'état wheelé. Et donc le dernier sort c'est Fulgure, il ne sert à rien. On pourrait presque même le remplacer, mais le truc c'est que vous pourriez mettre quelque chose d'autre à la place. Moi j'aime bien l'avoir comme finisher, parce qu'il fait quand même pas mal de dégâts magiques. Mais vous pourriez mettre, on pourrait même imaginer mettre 2 PM, quoi, ça change rien. Dans l'idée, je préfère garder Fulgure parce que permet de mettre des dégâts magiques, ça peut être pratique pour achever un adversaire. Donc au niveau des sorts, c'est simple, état wheelé, et aura d'épée de feu, et déclenchement des explosions. Au niveau des compagnons, on va utiliser des compagnons les plus basiques, on va dire, dans la voie feu. Donc la sentinelle, faut bien l'améliorer pour qu'elle coûte 1 de moins, comme ça elle coûtera que 2. Dargon pour se soigner en vol de vie, ça peut toujours être pratique. Très important, la championne périmée, qui va permettre de réduire le coût de notre premier sort de 1 PA, ce qui va nous permettre en fait de jouer assaut flamboyant à 6 au lieu de 7. Et Igror évidemment qui applique l'état wheelé. Donc ça c'est très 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 pratique. Ensuite, ce qu'on va chercher dans nos caractéristiques, ça va être un maximum de dégâts magiques en CC, donc en coup critique magique, et des coups critiques magiques. Donc là, en coup critique magique, on est à 38%, ce qui veut dire qu'à peu près un peu plus d'une explosion sur 3 sera en coup critique. Et des dégâts CC magiques pour que nos explosions fassent un maximum de dégâts lorsqu'elles font un coup critique. Donc ça, c'est ce que vous chercherez lorsque vous montez de niveau. Et ensuite, pour finir, les équipements. Donc on prend un anneau hormone pour augmenter les dégâts des explosions plus les chances de coups critiques magiques. Puisque je vous rappelle, le but c'est que les explosions fassent des coups critiques. L'anneau volant qui va nous permettre de commencer le combat avec 2 PA dans la réserve. Principalement il sert qu'à ça. Et ensuite vous allez chercher les coups critiques magiques. Ici, chance d'effectuer coups critiques magiques, les dégâts critiques magiques. Assez important. Ensuite, l'anneau problémo qui permet d'appliquer l'état wheelé à l'adversaire ayant le plus de points de vie au début du combat. Et à la fin du tour, il applique l'état wheelé à l'adversaire ayant le plus de points de vie. Donc en fait, il va nous permettre d'appliquer l'état wheelé à peu près à tous les tours. Et dans les cases de droite, de nouveau, des chances d'effectuer des coups critiques magiques. Donc très important aussi. Et le plus important de tous, c'est le Vulcano, qui fait que votre héros déclenche une explosion quand il attaque une cible avec l'état wheelé. Donc notre attaque de base infligera une explosion. Plus, lorsqu'on effectue un coup de grâce, on déclenche de nouveau une explosion, plus des dégâts aux explosions. Enfin, pour faire clair, le build ne serait pas jouable sans le Vulcano. Donc, je vous laisse lire si vous voulez, il y a un paquet il y a un paquet de choses qui sont assez intéressantes sur le Vulcano par rapport aux explosions.
Ça, c'était la présentation des équipements, des compagnons, des sorts et des caractéristiques. Maintenant, on va passer à l'arbre. Donc dans l'arbre, on veut que quand un compagnon attaque, notre héros déclenche une explosion autour de lui. Très fort. Ensuite, on va aller chercher la voie de gauche pour un maximum de dégâts magiques en fait. C'est tout simplement un maximum de dégâts magiques avec des dégâts magiques pour chaque adversaire autour de notre héros, ce qui va nous permettre d'augmenter les dégâts de nos explosions. Lorsqu'on charge ou qu'on se téléporte, on inflige des dégâts magiques adjacents à la case d'arrivée, donc ça combine parfaitement avec l'assaut flamboyant et la charge explosive. C'est pour ça que je vous disais que c'était les sorts maîtresses. Et ensuite, lorsqu'on libère une aura, donc on régénère 25 points de vie. Ça, c'est par rapport aux deux sorts qui nous permettent d'avoir des auras d'épée. Vous aurez dû remarquer qu'on joue sans la forme de champion, puisqu'on joue avec les auras d'épée. Et donc ici, on vient chercher des dégâts supplémentaires magiques lorsqu'on utilise un sort à 6 PA ou plus. Donc là, par exemple, je pense à la charge, notamment, qui infligera des dégâts magiques bonus. Ce qui veut dire que la charge inflige énormément de dégâts magiques. Et ensuite, très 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 important, récupération miroir. Lorsque vous effectuez un coup de grâce, vous gagnez jusqu'à 70% de dégâts magiques jusqu'au prochain sort joué. Donc l'idée, ça va être de faire un coup de grâce, mais de ne surtout pas jouer de sort. Comme ça, on garde les pourcentages de dégâts magiques, et on peut créer des explosions de différentes manières, donc notamment avec notre compagnon qui attaque, ou grâce au Vulcano, en attaquant une cible avec l'état où il est, des explosions qui auront 70% de dégâts supplémentaires. Ce qui est énorme. Imaginez vous effectuez 2 coups de grâce, vous avez 140% de dégâts magiques sur vos explosions jusqu'au prochain sort. Donc tant que vous ne jouez pas de sort, vous aurez 140% de dégâts magiques, ce qui est complètement fou, furieux. Donc maintenant on va passer à la pratique. On est dans le donjon cochon, hors 8, je pense, quelque chose comme ça. Donc c'est juste histoire de vous montrer un peu les rouages et la pratique, comment est-ce qu'on agence tout ça. Donc, début du combat, l'anneau Problémo qui met l'état où il est sur notre ami l'empereur. On peut directement le charger. On voit 95 dégâts, 35. Ensuite, on invoque notre compagnon, on tape, on redéclenche une explosion, 126. On a déjà invoqué les ninjas. Et donc là, on est quand même en hors 8, je pense. Donc voilà. On a déjà bien affaibli le boss. Ensuite, on va attendre que l'impératrice se ramène. Et là, on va commencer un déferlement d'explosions autour de nous et autour d'eux pour les tomber en 2-3 tours maximum, quoi. Bon, il décide de reculer, c'est pas vraiment ce qu'on veut. Alors, ici, on va chercher à appliquer l'état où il est. Hop. Une fois qu'il a l'état où il est, on utilise notre réserve, on fait la charge explosive. Boum. On a Igor, on le ramène, on lui réapplique l'état où il est, on le retape, on redéclenche une explosion, et voilà, il est mort. Assez simple. Ici, on peut juste passer, voilà. Maintenant, on tue la gargouille, et puis voilà, c'est déjà terminé. Donc c'est un deck très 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 fort, assez original. Il marche bien en coop, parce que lorsque vos alliés attaqueront avec les compagnons, ils déclencheront une explosion autour de votre personnage. Et même en solo, il arrive à gérer à peu près n'importe quel donjon, quoi. Donc ici, on a un des sorts dont je vous parlais, qui était vraiment le sort principal. Mais vous voyez, il coûte 7, on n'a pas de réserve, on a que 6, donc on peut pas le jouer. Ça, c'est ce que vous vous diriez, normalement. Vous dites, ah, on peut pas le jouer, dommage. Mais on a la sentinelle. À chaque fois qu'elle attaque, on gagne 1 à notre jauge de feu. Donc on va attaquer Igor, comme ça il n'est plus confus. Ensuite, on attaque ici. On invoque la championne périmée, ce qui fait que ça réduit notre prochain sort de 1 PA, ce qui fait qu'on peut jouer l'assaut flamboyant. Et on va se téléporter ici. Comme ça, on déclenche l'explosion sur lui, on le tue, ensuite on déclenche l'explosion sur le ninja et la madré. Donc là on déclenche l'explosion sur le mini ninja, on le tue, on peut même taper la madré avec la championne périmée. Très très fort. Ensuite on voit quoi? Que l'assaut flamboyant est revenu dans notre main.
Grâce à quoi? Grâce au passif de l'anneau, qui fait que lorsqu'on déclenche une explosion, on récupère nos sorts qui nous permettent de déclencher des explosions. Donc la prochain tour, c'est la fin du combat. On va juste l'exploser 5 fois d'affilée, et c'est trop fort en fait, c'est juste trop fort. Donc là on vient, on la tape, on déclenche une explosion parce qu'elle a l'état où il est, on se téléporte à côté d'elle, première explosion, deuxième explosion, on attaque avec la championne, on redéclenche une explosion, et ensuite avec les autres on va venir attaquer et créer des diversions et des dégâts avec tous nos compagnons en fait qui sont invoqués en 2 temps 3 mouvements. Et voilà quoi, c'est à peu près tout ce qu'il fallait dire dans cette vidéo sur ce deck. Donc je vais vous remettre à la fin tout l'arbre de compétences, histoire que vous voyez bien à quoi ça ressemble. Mais c'est juste trop fort en fait. Juste trop fort. Là on attaque avec un compagnon ici. Hop, on déclenche une explosion. Coup de grâce, du coup on peut rejouer. On vient ici, on retape un qui a le compagnon où il est. Coup de grâce, du coup de nouveau une explosion. Boum, boum, boum. Et puis on le finit avec une charge. J'espère que la vidéo vous aura plu. C'était une présentation sur le Yop Kasai Explosion. Donc très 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 fun. Je vais juste vous repasser donc l'arbre, pour ceux que ça intéresse, qui veulent refaire le build. Les différents anneaux, comment est-ce qu'on les améliore en termes de rouage. Donc ça coûte assez cher parce qu'il y a 3 anneaux épiques, donc ça fait 600 rouages. Voilà. Et donc, c'est un build quand même que je ne conseille pas aux gens qui débutent, parce que ce qui est vraiment le centre du build, c'est le Vulcano. Et le Vulcano, vous ne pourrez pas l'avoir avant le donjon Bwork niveau or 7. Si je ne dis pas de bêtises, on peut tout de suite aller vérifier, mais donc c'est quelque chose comme ça. Niveau or 7, ce qui fait que vous n'aurez pas le Vulcano avant très longtemps, ce qui fait que le build restera très faible jusqu'à ce que vous ayez le Vulcano. Donc un build fun à faire en second plan. Donc je vous conseille plutôt de commencer sur un build plus classique comme un Yob Zeus ou n'importe quel autre build qui vous permettra de jouer sans avoir besoin d'un anneau que vous obtiendrez bien trop tard. Donc voilà, c'était Choustier, présentation de build Explo. À la prochaine, j'espère que ça vous aura plu. Ciao!